Ekipa AS Amusere FC lori jogadór na'in 25 hodi reprezenta Timor-Leste iha jornada preliminár AFC Women's Champions iha Tailándia ne'ebé sei hala'o iha loron 17 to'o 23 fulan Agostu tinan 2026. Molok arranka ba Tailándia, jogadór no ofisiál AS Amusere FC nian halo despedida ba Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, iha edifísiu ministériu nian iha sesta ne'e. Membru Konsellu Fiskál AS Amusere FC, Mateus Ferrão Pinto, hateten ekipa ne'ebé sei kompostu husi ema na'in 37, kompostu husi jogadór na'in 25, ofisiál no membru sira seluk. Iha jogu Tailándia ne'e sei hala'o iha semana ida. Ne'ebé ami iha oráriu jogu nian, ita AS Amusere sei jogu iha dia 17, segunda, tuku 7 kalan, jogu segundu sei iha dia 20, oras tuku 4 lokraik, no mós iha jogu terseiru nian dia 23 de Agosto, tuku 7 kalan nafatin. Iha ne'ebá, iha klube ita iha pool C, ita hamutuk D, pool D, ita hamutuk iha Tailándia rasik, klube husi Tailándia, klube Mongólia, no Koreia do Norte. Ida-ne'e mak sei pool hamutuk. Entretantu, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, afirma katak AS Amusere manán ona direitu hodi reprezenta Timor-Leste hafoin manán kompetisaun futeból feto Primeira Divizaun nasaun nian. Ohin ha'u simu klube Amusere, klube feto Amusere, klube ida-ne'e maka kampeonaatu Primeira Divizaun feto nian iha Timor. I sira atu bá partisipa iha jogus ASEAN Championship Club nian. Ne'ebé ita espera katak reprezentante husi nasaun Timor-Leste mak sira. Ha'u espera katak sira hatudu buat ruma di'ak iha ne'ebá. Ida-ne'e hatudu katak feto mós bele, ne'e? Ita agora ita ko'alia feto, oportunidade eskluziva ne'e mak ida-ne'e, fó oportunidade ba feto atu hatudu sira-nia kapasidade iha bola. I ha'u dezeja ba Amusere, organiza an di'ak liután, partisipa nafatin iha eventus, lori alin sira hodi di'ak. Para depois hodi aprende, la'ós atu manán de'it, maibé buka mós atu aprende. Buka mós entende ema nia dezenvolvimentu futeból, klube sira. Para depois ita mós abre iha klubes ne'ebé maka di'ak, ho fasilidades ne'ebé di'ak, ba. AS Amusere nia partisipasaun iha kompetisaun ne'e hetan apoiu husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Federasaun Futeból Timor-Leste, Aero Dili, My Gym no emprezáriu lokál sira.